surface، ماشي؟ هذا ال upper lobe، هذا ال lower lobe، هذا ال oblique fissure، شوفوا. بينما منا عندكم oblique fissure transverse، oblique فقاسمها الى شنو؟ upper و middle او lower. هذا ال base، هذا ال apex، ماشي؟ هاي نجي نحكي عليها. This is the impression for the heart. منا impression for the heart او for the cardiac impression يصير. هاي cardiac notch بال left اللي يطلع منها ال apex of the heart. وهاي الزلومه شنو؟ قلنا lingula، هذا pericardium. ذني قلنا ال groove ات. شوفوا، هذا اول شيء، زين، المفروض هنا، المفروض هذا شنو؟ هذا ال vein، هذا vein. المفروض منها يطلع brachiocephalic vein، brachiocephalic vein، بينما الورا subclavian. subclavian منا، بس هنا brachiocephalic trunk، ماشي؟ على غاية brachiocephalic trunk، بس ما من هنا subclavian. ال subclavian اللي هو ذاك، ماشي؟ هذا هسه شنو هذا؟ هذا من ال superior vena cava، فماشي، ما في اشكال. زين، هاي خلصنا يمكن. هذا يا nerve؟ وينه؟ هذا ال nerve اللي ينزل راح قبل، هذا phrenic. phrenic. واضح؟ قد نحطه هنا لكم phrenic.